Spicy? You with the rice? みょうが。ものすごく美味しいよ。これおかわりない。ない。だからカレーじゃなく。いただきます。はい、どうぞ。美味しいね。
you. Thank you, Shun. いただきまはい、どうす。ぞ。Thank you. 油そば風そうめん。
これって何使うの？ガラムマサラ、スパイスス。辛いスパイスとかある？あるよ、辛い。How is the curry today? Yum. Yum, spicy. Yours is not spicy. Yeah, that's spicy. You want to try mine? Yeah. Oh yeah. This one is better. Yeah. You try again. 美味しい。こっちがいい？Then next time I will just make the same, okay? Please. 確かにな、こっちの方がスパイスが効いてる。Texture is good, right? The corn. Yeah. Puchi puchi.
spicy? No. No? No? No, Yeah. not at all. Yes? Yes or no? Yes. Mm. How is it? What does it taste like? Cheese. Cheese? I don't think I know much taste of cheese. Yeah? There's sauce. Yum. おいしいやん。とっておいしい。
だきます。うん、うまい。いただきます。味噌汁も飲んでね。この肉とソース、山芋に合うね。ご飯に合う。そう。ご飯すごい進む味。あ、確かに。うまい。見た目でうまいっす。そういうの？You like the sauce, right? ああ、味噌汁あったかい。